Ugwalo lwethu indoda yephupho esilubhalelwa nguPatson Dube ehamba loBetty Ngwenya all the way from eZimbabwe. Ugwalo lwesiNdebele isahluko 3. Kusemini lamhlanje licwethule, akukho ngitsho iyezana esibhakabhakeni. Ubuhle bengubokazi yemvelo buletha ithemba kwabaphilayo, bazizwe behotsha umoya omutsha. Izinyoni ezinhlobonhlobo zizwakala ngemsinjwana ehlukeneyo ezihlahleni. Ukudla intaphane, nanko sekusekwindla. Abantu abanengi bayitshayile inala ngaphandle kwamavila. Ngokwesifiso sikaMachuma, iqhinga lakhe lokwendisa uSilibaziso ngenkani lagcina liphumelele. Lenda-ke icitshalanga likaNtombi futhi lileminyaka eli-16. uJabulani walikhiphela izinkomo ezine. Kwake kwathi agiye aqephuze phansi uMachuma kwazise kwase kuye ngasifudlana phela. Lamhlanje uSilibaziso usemzini wakhe. Uwona uphi nje, phela lakho kalukho ngitsho uzinzo, umkhahlamezwa kaJabulani kuphela. Njengoba ekhuthele okwesambane uSilibaziso usewuvuse waba lesithunzi umuzi kaJabulani. Kumgceke ukuthi kulomuntu wesifazana lapho ekhaya. Athi engakangeni endlini evela emanzini, kube sekukhwaze uJabulani ngesihwalahwala selizwi elethusayo. uSilibaziso ayekwethula umgqomo emsamo ngapho esechotshobele. "Ngena endlini wena, kunini usala ukwembatha lami? Usukhombile angithi? Usuke ilanga lingakaphumi kodwa yikho ubuya khathesi. Ngakhipha konke ngakini, konke. Ungangenzi umuntu ongaphelelanga. Awulayiwanga yini wena usuka kini?" Amehlo asebomvu gebhu kuJabulani. "Ngiyaxolisa nxa kukhona engikuphambanisile, kodwa angizwisisi ngitsho ngendaba yokwembatha lami. Selokhu ngenda kulumuzi awungenzi umkakho. Okwaziyo yikungibamba ngamandla. Yikuthi awuhambi ezinyathelweni zami engiphakathi kwakho kulukhuni kakhulu. Tshela mina-ke, usithathaphi isibindi sokufuna ukuhlangana lomfazi ongazange langaluphi usuku wathi uyakuthanda? Yikuba lisoka yini ukubamba owesifazana ngodlini?" Mamo abe seyigxobe emsileni imamba. uJabulani usetshintshe waba mubi, sengathi engadlavuza umuntu ngamazinyo. "Uthini wena Silibaziso? Ubiza mina ngomdlwe? Ubuza mina ngomdlwenguli? Usukhohliwe ukuthi ngakulobola ngenkomo zami? Lamhla-ke uzawukhomba umuzo lotshwala." Esitsho edobha isagila sakhe aqale ukumdukluza embanjweni njengenhlala yenza. Aqhinqe isililo uSilibaziso kuze kudabukise. Kanti yilo yini uthando lolu olokuvodlwa ngenduku nsuku zonke? Uswele lokuthi engabalekela ngaphi. Nanko komalumakhe kuyafana lakuJabulani. Kwelikade esegcwele igazi, kodwa uJabulani elokhu embhuqa aphunyuke qede ebaleke ngesiquku somvundla eqonda ngakibo. Kungumangwanyana nxa usiya khona agijimele ukufa lokuphila. Nanko phela sekungenzeka ukuthi uJabulani amfice endleleni amenze into ezilayo. Kungemzuzu mngaki ayetheleka komalumakhe ekhefuzela, useginqe jiji. Izigqoko zibomvu sengathi ubebhukutsha echibini legazi. Afice beqeda kunatha itiye. uMachuma avele ayisuse engakaze wavula umlonyana wakhe uSilibaziso. "Yeyi wena Silibaziso, kayisikho ngakini lapha ongena ugijima, kanti vele wavuza igazi kutheni?" "Malumekazi,
uJabulani ufuna ukungibulala. Egagasa ngapha ethalathalaza nxa zonke sengathi uyambona uJabulani emlandela. Ahube okokhozi esiyazivalela emkulwini achiye uMachuma enkemile. Khonokho nje kungene uJabulani engasadlanga nkobe zamuntu, ethwele isagila esikhundleni sokuthi akhuleke azingenele nje kube sengathi uvela dinga inkomo. Yeheni bo, pho-ke ngumkhwenyana onjani owenza njengaye? Yini wena mfana udelela kanje emzini wami? Kanje ifile inyanga, ungahlanyeli lapha wena uyezwa? NgoDube egoqa emkhono yebhlugwe kungani uzamenza into ezilayo. Ngizakweleka ngisagila lesi mina. Uyadelela wena baba ngoba usuthi izinkomo zami. Atsho kanjalo ngapha eyiphosa imkhuthe uDube iyethapha intamo kaMachuma ayekuwa gqi ngenqulu phansi, isiketi sithi pheku siphakame simvale ubuso, adubuke ngohleko uJabulani abuye asule indenda alokhu ezixozile. Uhlekani? Kubuza uDube engacwayisi. Ngifuna unkosikazi wami. Ngakutshela ukuthi ezamazidliwa mahala. Kungenjalo ngizahamba lo mntana akho uNokukhanya. Khathesi-ke uJabulani useklabalala athi xhaka uNokukhanya amdonse ingalo ngendluzula. Kuthi dlwe kuDube uJabulani ukhihliza inhlamba yodwa sekuze kwasondela ezinye izakhamizi. Libe liyakubona Dube lomkakho. Lagijimisa ukwendisela uSilibaziso kuJabulani lisazi ukuthi akaphilanga kuhle ekhanda. Akathathe-ke owakho uJabulani sibone ukuthi uza kuvuma yini. Ngezinsuku zalamhla kusesalomuntu ophiwa umfazi. Ugange ubolile uMachuma. Liza kubona okwabonwa nguSawuli eqonde eDamaseko. Siyamazi-ke thina nxa ifile inyanga. Utshinga untini eyame umduli, ungene ngekhaya engazange akhuleke. Bakhangela amakhelwane. uMachuma lo uzenza ongcwele emphakathini, yena eyimpisi ezembethe isikhumba semvu. Sambuza ngoSilibaziso wathi wazikhethela uJabulani wakhe, etsho nje ehutshuza aluhlaza tshoko. Ngabe untombi futhi uyaphila, bekungeke kwenzeke konke lokho. Umaphiri lo. Akuthule wena mfazi kaMjahide, kukwami lapha, kubhofuka uMachuma ethintitha izidwaba. Usile wena mfazi, uzayithola indoda yephupho lakhe uSilibaziso, hatshi amanyala la. uJabulani muphe owakho umntwana. Umuthi wawudlisa uDube uzawuhlanza ngelinye ilanga, uzabona umhlaba ngenye indlela. Akula sidliso lapha nakamqamelo. uMachuma loDube zimbili zantabanye, kambe kunini baqala ukuhlukumeza umntwana. Sithule nje sikhangele. uNokukhanya lo wamenza umbalisikazi engakaqeqeshi. Sizabuzana ngomunye umnyaka eseqede ithumbu. Izibongo zabantwana zitshiyene, lizathi ngatsho. Ethi engatsho njalo uMaphiri achaye izandla, baphume belandelana bengelankani, zimgubhe inhloni uDube usesele encenga uJabulani ukuthi ahambe. uSilibaziso uthi bazasala bemkhuza baphinde bamqhube aye emzini wakhe. Angungune okungazwakaliyo uJabulani, kwazise phela usezifunela uNokukhanya. Yeyi wena Jabulani, kanti uphambene yini? Kukhwaza uMachuma. Nanko uJabulani lokhu ebambe uNokukhanya okokuthi angeke aze aphunyuke. Amquke ngamazi atshisayo, kube yikho ukumdedela, aqhubeke etshinga uMachuma. Uyinja wena Jabulani, ufuna ukubamba umntwana wesikolo?
ngizakubophisa uyefela ejele mina. Uthini uNamachuma? Laziveka amathambo ezinkomo zami. Angithi lithi angiphelelanga, liza ngibona namuhla ukuthi angiphelelanga ngokweqiniso. Hwatshiyani isikhuni eziko usefuna ukuthungela ngaso ixhiba likaSlibaziso. uDube abone ukuthi uJabulani akaqonde mandlwane, sebengaba yinhlekisa futhi esigabeni, ancenge kakhulu. Xola baba, xola Gatsheni, xola boya benyathi, okoniwa ngomlomo kulungisa ngawo futhi. Sizahlala phansi ngumndeni siyicwayisise leyo eyokuthi uthathe uNokhanya. Ahwaqe uMachuma nxa esizwa umyeni wakhe ekhuluma kanjalo, kube nzima ukuthi aphawule ngoba phela uJabulani uphethe isikhuni. Esizwa lokho uJabulani aphume agijima aze ayesithela. Ungaphi uSlibaziso? Mina lo omuhle kangaka. Ungaphi uSlibaziso? Mina lo omuhle kangaka ngithathwa nguJabulani ohlezi exoza indenda kanjalo nje. Hayi lokho akwenzi. Angaphendulwa muntu uNokhanya kuze kuphahluke uMachuma ngendelelo esithi, Dube, ngamanyala bani lo obuwakhuluma? Yehlisa umoya phela nkosikazi. Bengisenzela ukuxotsha uJabulani azincengele okaDube. Uyamazi angakwakhe ukuthi alufakwa lubuya lodaka, ikakhulu ngoNokhanya. Wena Slibaziso, ubaleka emzini wakho uzocatsha lapha. Lalela-ke wena sisula senkazana, akulamuzi ongathunqi intuthu. Usungifake amehlo abantu esigabeni. Ngizakuba yingxoxo lasemhlanganweni ngenxa yakho. Buyela emzini wakho. Usekhitshiwe exhibeni uSlibaziso. uMachuma ukhuluma nje udonsa isikhuni eziko ukuze achaye ngaso uSlibaziso. Akhale ahawule umntwana, akekho lomzwelayo. Kwelikade acine ekhuluma. Ngiqedise malume, wayebulala kudala impilo yami. uJabulani ngimfuni futhi angizange ngamthanda mina. Lina ngenxa yomhawu langendisela kuye lifuna izinkomo zakhe. Lenhliziyo ezimbi lobabili. uNokhanya lo elivuma esenza okubi uzalihlupha kusasa. Ngiyala mina, ngeke waba ngumbalisikazi lo. Mina liyamtotoza kakhulu. Umfana kaThebo oyinjiva ngowakhe banengi nje. Akhulume kabuhlungu uSlibaziso, usengusibindi gidi. Ukhuluma njani noSlibaziso? uJabulani lo wamkhonyiselwa yimi. Ufuna ukuzayela emzini wami wena? Uzwa kuthiwa Machuma ucabanga ukuthi isiduli sodlela amazinyane? Lamhla uzayibona inkala icwayiza fanami. Adonse isitilobho uMachuma. Ngiqediseni vele, ngiqediseni, ngiphilelani kanti vele? Umalume ungenza kanje nguye wadabula isi. Athi ngokuzwa lokho uDube eqe amkhahlele umlomo. Isiphose yawuchitha umuthi inkonyane. Ngenhliziyo athi kuzamele amethusele okuzwayo uSlibaziso ngoba sekuseduze ukuthi abhoboze ithumba. Ngelikade bamchiye thethe daca uSlibaziso, aphaphame selibantu bahle, afake amanzi okugeza, agagadlele kuso isinqumo sokuthi kungcono achaywe aze afe kulokubuyela emzini kaJabulani. Emzini kaJabulani ungacabanga ukuthi kulomcimbi thize. Ingqondo zakhe sezibuyile ngoba esezwe kuthiwa uzaphiwa uNokhanya. Ekufikeni kwakhe uhle waqala ngokuthanyela iguma ngaphandle laphakathi. Waya kukha amanzi. Ngeso lengqondo usebona umpalisikazi onguNokhanya editshazela egumeni lakhe. Umbona ngokuchaya izandla elingisela ababalisi befundisa. Uhlanza iguma nje ucabanga ukuthi abantwana bazafunda emzini wakhe nxatshana esethethe uNokhanya. Sekuhwalele kubetha umoya wemnanjana wasebusuku. uSlibaziso lokhu ebalisa engaqedi. Wazi kamhlophe ukuthi uMachuma kangeke nje amvumele ukuthi ayedinga umsebenzi.
lakhona nxa engawuthola uyaqalela ngaphi nanko akazi lutho ngempilo yasemadolobheni. Esabalisa kanjalo kungene uDube ahle afunde kwezakhe ukuthi ulande ukuzombamba iganyavu. Ya wena Sakaliyatsha, ubuzama ukuwumana usithini? Ngakutshela ngathini? Ngizakubulala ngikubophele. Kubukeke sengathi uzibulele. Ngikupha indoda uyabaleka wena. NguDube lo ehwaqile ubuso bumavinqovinqo. Wangendisa kuJabulani ngoba usesaba ihlazo malume. Wangithathela ubuntombi bami. Ngizaziqhenya ngithini mhlazana ngathola indoda yephupho. Uliganyana wena. Lo nokukhanya usungaya la emacansini kungabi indaba zalutho. Liyeza elakho ilanga. Uzaliqalekisa usuku wazalwa ngalo. Ngakona ngani mina ungiphatha ngalindlela malume? Ungumalume wami sibili. Umni wabo kamama ngempela. Lalela wona Silibazisa. Nxa ufuna ukwazi konke ngizakutshela ke manje. Unyoko wayethandwa kakhulu ngabazali bethu. Mina babesithi ngilihlongandlebe. Ngahlutshwa ngenxa yakhe wayeyintandokazi, wayekhaliphile ezifundweni. Kuhle ke ngoba iphupho lakhe lisafezekanga, ukufa kwaphanga kwamthatha. Manje ulwani lami malume, ngangikhona yini ngaleyo minyaka? Babe ngakuzondi. Izenzo zakho zibukeka kube sobala ukuthi ungumuntu onjani. Manje inzondo usuyidlulisela kimi ngokuya lami ecansini ngaphandle kwemvumo yami. Ngizahlaba umkhosi uMachuma avuke azebona imhlolo le oyigila lo mntakadade wenu. Ngikubulale ke mina kwenze lokho. Atsho emvala ngempama, athule zwi uSilibaziso, azenzele intando yakhe uDube, aqede aphume ahambe. Ngelilandelayo bavuswe nguJabulani esezolanda okungokwakhe. Enqabe ame ngentaba uDube. Lokhu ke kudale ukuthi uJabulani adle amalahle. Ngenxa yempi esivuke lapha abantu batheleke ngobunengi koDube. Ususala lo mfazi wami Dube. Izolo ngithembisile ukuthi uzangipha unokukhanya. USilibaziso wangimfune mina ngowakho lo. La ngitshela amanga lisithi uyintombi into kade abafana kudala badlela ngayo. NguJabulani lo echaya izandla ekhangele entaka uDube. Uyangihlolela mina Jabulani. Ubona engani ngiphambene njengoSilibaziso. Lifanelene lina bobili benu. Thatha yena uyekele uNoku wami. uJabulani akuzibe lokho adonse uNokukhanya ngenkani enkulukazi. Ungumfazi wami wena, uyihlo ongiphe wena uzolo. Hawu Gatsheni, xola baba. Angitshongo njalo mina. Ngithe uMachuma uzakulethela unkosikazi. UNokukhanya ngumntwana lo. Ingalo yomthetho ingathatha inyathelo elibi kithi. Ancenge uDube kodwa uJabulani afane lomuntu ogcike izindlebe ngengcino. Uthi inkomo ingazala umuntu komhlahlandlela nxa engabavumela bemncicha intombi yesethembiso. Kufanele ahambe laye uNokukhanya lamhlanje kumnyama kumbe kubomvu. Usegxoza kokuphela indenda, ulaka lubonakala kamhlophe ukuthi lubhaje emphinjeni kuJabulani. Asazi ke iyozala Nkomoni. Isahluko sethu sesithathu siphela lapha kugwalo Indoda Yephupho, ugwalo olulotshwa nguPatson Dube all the way from Enkayi ehamba loBetty Ngwenya odabuka ePlumtree eMatshinge. Mlaleli othandekayo, asiqhubeke, ugwalo luzabalwa khonapha luze luyefinyelela ekuphekeni okaDube uyabona.